Það er nú meira gagnið í þér, maður. Ég elska þig. Bara ekki nógu mikið. Þú ert eitthvað klikkaður. Þú ertu meiri auðmingi. Hver klúraði pöntun í Lóuhóla? Ég bara leiðist. Sæll eftir. Kemur oft ykkur að það? Þetta er jafnlega að verða þetta! Þetta er það sem mér finnst þessa bill í bókahillu þína. Þú setja bílinn að þér aftur inn? Ef þú kallaði þykka gilsöðingjan einu sinni enn, varstu ekki þetta, ég sverð!